Untuk review kali ini saya akan bahas mengenai paket asam lambung, yaitu ada Zytop dan juga Moringa. Seperti paket sebelumnya, paket ini juga sudah ada izin dari Dinas Kesehatan, kemudian hal kapsulnya dari MUI, kemudian juga izin dari BPOM pun alhamdulillah juga sudah ada. Jadi tetap tunggu video ini hingga selesai karena saya akan bahas tuntas kegunaan dari paket tersebut. Namun sebelumnya mohon bisa bantu subscribe, kemudian silakan bisa ngobrol di kolom komentar. Saya hadir di channel baru yaitu Misto Majenang. Semoga dengan channel baru ini saya bisa lebih respon lagi ketika ada yang komentar. Jadi tidak seperti channel-channel sebelumnya yang sudah saya buat. Oke, kita langsung saja bahas kegunaan dari paket tersebut. Namun sebelum pada kegunaan, kalian harus tahu bahwa paket tersebut merupakan produk asli dari Denatur Indonesia yang berlokasi persis ada di Cilacap, Majenang. Kegunaannya adalah untuk keluhan asam lambung dan juga MAH. Jadi, seperti apa ciri-ciri keluhan tersebut, apa penyebabnya, dan bagaimana cara mengatasinya? Nah, berikut selengkapnya. Ciri asam lambung biasanya akan diawali dengan mual, muntah, dan juga perut terasa kembung. Nah, keluhan tersebut akan bertambah parah jika terus dibiarkan. Dapat menyebabkan dinding kerongkongan dan juga mulut menjadi iritasi akibat asam lambung naik. Biasanya akan ada rasa asam di mulut dan juga sensasi terbakar di dada. Sensasi nyeri akan bertambah jika penderita berbaring atau membungkuk, terutama terjadi setelah makan. Ciri-ciri lain pada asam lambung juga bisa ditandai ketika makan itu mudah kenyang. Seperti ada yang mengganjal di kerongkongan, terutama saat menelan. Rasa pahit di mulut, sakit di tenggorokan, dan serak yang tidak kunjung sembuh. Bau mulut, batuk kronis tanpa dahak yang terutama muncul atau terjadi pada malam hari. Asam lambung lebih sering naik pada malam hari sehingga menyebabkan susah tidur, terutama pada saat batuk akibat peradangan yang terjadi pada saluran pita suara. Asam lambung atau gastroesophageal reflux disease atau biasa disingkat dengan GERD adalah munculnya rasa terbakar di dada akibat asam lambung naik ke kerongkongan. Nah, biasanya asam lambung muncul 2 kali dalam 1 minggu. Penyebab asam lambung naik ke kerongkongan biasanya diakibatkan otot kerongkongan bagian bawah itu melemah. Biasanya disebut dengan otot les. Otot les ini seharusnya merespon menutup saluran ke kerongkongan setelah makanan turun ke lambung. Bila otot ini lemah, maka kerongkongan pada bagian bawah akan tetap terbuka sehingga menyebabkan asam lambung naik ke kerongkongan. Penyebab asam lambung ini lebih berisiko pada orang yang sudah lanjut usia, kemudian perokok, obesitas, orang yang lebih sering berbaring setelah makan atau tidur setelah makan, dan wanita hamil. Saran utama dari saya, kalian harus mau berkonsultasi terhadap medis atau dokter. Perubahan gaya hidup juga sangat diperlukan, seperti olahraga, menurunkan berat badan, kemudian tidak berbaring setelah makan, mengurangi makan makanan instan, merokok, dan juga minuman beralkohol. Dokter biasanya akan memberikan resep untuk menetralkan asam lambung agar produksi asam lambung menurun. Jika dengan cara-cara tersebut belum berhasil, maka operasi akan dilakukan sebagai langkah terakhir. Seperti di awal video, saya hanya menawarkan paket produk yang mudah-mudahan cocok untuk kalian. Itu pun harus dipastikan dahulu mengenai keluhannya dengan cara cek medis tadi. Jika ia positif, kemudian ada kemiripan dengan apa yang saya sampaikan, dan kemudian juga berkenan produknya dari Denatur Indonesia, maka yang pertama kalian harus catat adalah kode. Kodenya adalah B1. Ingat, sekali lagi, kodenya adalah B1.
Kemudian yang kedua, silakan kalian bisa dapatkan ini melalui aplikasi Shopee dengan nama tokonya adalah Misto Majenang. Saya pastikan itu adalah belanja produk paling aman melalui aplikasi Shopee dengan nama tokonya adalah Misto Majenang. Ingat, sekali lagi, Misto Majenang ya, tanpa spasi. Kemudian yang ketiga, kalian bisa dapatkan ini dengan cara COD. Saya tegaskan, bisa dengan cara COD. Jadi, silahkan kalian bisa infokan alamat lengkap kalian di kolom komentar atau bisa via inbox Facebook dan juga Instagram. Nah, kode tadi yang sudah saya sebutkan, kalian bisa letakkan kode tersebut di alamat. Seperti apa caranya? Berikut saya demonstrasikan. Jadi untuk caranya silahkan bisa kalian masuk terlebih dahulu ke Misto Majenang ya, kemudian klik beli sekarang. Setelah itu kalian bisa cek dulu obatnya yang akan dibeli, kemudian check out. Nah yang terpenting ini namanya ya, nama kemudian kode. Nah ini sebagai contoh saja nama saya ya. Kalian bisa ubah dulu alamatnya, ubah. Nah di titik-titik ini kalian bisa isi kode ya, kode yang sudah dibuat di video begitu ya. Kemudian kalian bisa cek dulu alamatnya ya, pas atau tidak, kemudian oke. Setelah itu nanti bisa masuk form pembelian lagi. Nah, setelah itu kalian bisa buat pemesanan di sini, begitu ya. Terima kasih. Nah, itu tadi bagaimana cara mendapatkannya. Mohon sekali bisa ingat kodenya ya. Karena saya pasti akan membuat kode yang berbeda di setiap unggahan video yang saya buat. Sebagai tanda kalian sudah simak penjelasan saya selengkapnya. Sebagai penutup, mohon bisa bantu subscribe, kemudian komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.